benet beire, es lo concurs de saut e lungur, e es Birgulino che deu remettre las balajos d'or, d'argent e de bronze a las concurrentos. Attentiu, 4 metres. E 5 metres exactament per la facilière blavo. E 4,3. Arrivo in quina posició? 4,3 és 4 metres e 3 desens. Donc és mai bel que 4 metres. Mas és menys que 5. E 4,7 per la facilière oberdo és 4 metres e 7 desens. Sem tout junt dins los 4 metres. Mas és mai que la facilière jaune perché 7 desens de metre és mai que 3 desens de metre. És en segunda posició, mas la facilière jaune pot encara esperar lo bronze. E la facilière negro ben decapita un plat pulit saut. Allala, 4,36 metres. Mas alaro, cal va prene la balaggio de bronze, la facilière jaune o la negro? Per beire. Avem vist que per rengar de nombres decimals, nos cal en primer comparar la partido entière. 5 és mai bel que 4. Doncos, és pla la facilière blavo que és balaggio d'or. E quand la partido entière és egal, comparam en primer la xifra dels desens. E se la xifra dels desens són identicos, comparam la xifra dels centens. 4,3 és 4 unitats e 3 desens, ou 30 centens. E 4,36 és 4 unitats e 36 centens. Doncos és mai bel que 4,3. Allala, quin domatge! E la facilière jaune ben de perdre la 13e place per 6 centens de metres, és a dir, 6 centimetres. Oh, és quand même o pla domatge que si o tan marido giogairo aquelo.